Ekran robotu biliyorum ben. Ay robot. Ay robot. Dur, onlar duruyor. Jag är den tete och de här kommer du inte att veta för jag tjurar som tar över. Jag är väl tjeckan när man är i på den rum. Ale fajnie, wiecie co? Ten zjazd u góry tu wyskoczyć i to teraz pierwszy raz to zrobiłem. Tak? To nie wiesz, wiem. Wiesz, na zjazd wyskoczyłem. Aha, rozumiem, rozumiem, no. Na szczycie wyskoczyć.